Arkada. Manuel açlamaktan öyle. Buradan çıkıyor. Ayaklar burada. Bakalım bir şey karşı. Dur. Buradan çıkıyor. Hazır. Çıkıyor. Lan temizmiş lan Nevzat. Çık çık. 2 kişi gitti. 3 gitti. Arkaya kolda. Arkaya kolda. Pistolü gitti. Şöyle mi? Bir dakika. Buradan çıkıyor. Hadi. Ömer bu tarafa geçti. Ömer bu tarafa geçti ama. Ya genişten alıyor. Ya genişten alıyor. Şimdi kalk. Şimdi kalk. Ses geliyor ama. Arkada. Sağ tarafa geçti. Kaç kaç. Binanın sağında.
Buradayım. Sen misin? Solda. Solda beyler. Solda. Vuruldu mu?